Okay, hello guys, welcome back to my YouTube channel. So, neli non along video vanvepin, athe lake neli non along hem ave, 15 days aphan neli in service training vangjui. Campus lahenlo. Adim lake NKBA Mission Manja alongsi do. Nelitum mek kejang adim lake hu ladak abanglo, ladak sitame kalanglo, ladak anta mek kejang adimlo. Adap phrang bina pusi netum ta kethurlo, kadokave ta kethurlo, vo atum anta kethurlo, ase hangjo hangjan pinlo. So welcome, lahenlo adim Nihang Karbi Baptist Association main entrance a-gate lahenlo. Tangte, oh, lut na. Ne YouTube channel jongsi nangtum langdam pulotangte all about motivational, awareness lapen ke educational video saise. Sitame la-an kechokche lang, neli along Bible alamthe ta kachiningri nangji dolang. Lasi pini labangso in service training along nangkedun, lake neli Bible alam ansose kachiniji aphansi neli ladak nangkedun. Non abangke first year atum an photo session enpo dolang, kaprek vang vangvepin lang da. To, to, apor avepinlo, apor avepinlo, angsor lo surang lo. Atum an. First year, first year. First year atum an vang surang lo. Apor avelo, apor avelo. First year atum photo session endet pen non ke puthot second year atum aphan pailo. Latum abangke 2023 ahut kevang a-batch lo. Labangke 2023 batch atumlo, second year atumlo. Ready, ready. Hapu yo dia selang na tu. Ke-ot papring tha. Woohoo! Lasi non abangke ako third year atum pailo. Lahai henlo. Third year kejutlo atum ke pining last lo. Kangneng nangji ke laso phone ong de ho. Main ke. Laso phone ho main kangneng nangji ke. To. Lake final ade. One, two, three. One, two, three. Ingnek nelo ma, an melo ma. Lasi non ke class dampo, dak methang pen suki chepo nangji. Dak ke third semester atum si do dak abangke. To NKBA Mission Compound lo ke lahenlo. To ya nang lam na, oh, nang kali min de. Di, oh, to. Oh, upload ji. Hi, puthai tip. Oh. Nangli abangke second year. Oh, to. Nanglitum abangke second year ma third year? Second year di. Oh, okay. Sir ke vanglo kori, sir vanglo. Pini aphan subject four tanglo, lasi kadokave first year atum sase lo dak abangke. En tanglo bo class? Di. Do, takla. En tanglo di. En tanglo bo? Tanglo. Oh. En tanglo bo? Oh, en tanglo bo? Tang en lo. Oh, good. Lo ma ko? Oh, en tanglo ji. Oh. Chobo lake? Chobo lake? Oh, Langchimi aphan. Second year atum ta class enlok long ke dak abangke Sir Martin subject. Penang an class endet pen non abangke 12 o'clock lo, lunch chodon po non. Pitong pipone lanam na. Anchotanglo. Anchotanglo. Pi han lo? Oh, han ave ma? Richard sama lo? Oh, ancho apor lo, kadokave ta line pen chodeng lok lok lo. GBJC hostel along do tenglo, puthot memories vang thujen lo. Line pen an chodeng do. An chodet pen puthot non ke alomso kesang thule. Volleyball match, Moses versus Samson. Lapu abangke Moses pu jo, lapu abang Samson. Whoa! Volleyball last point lo, ihi na abang ke. Batong hai pune. Lapu abang Moses, hapu abang Samson. To, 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 come on. Haipo, haipo, haipo. Team aphan kecho support atum do video. Pini Larsuni class entangde pen non abang ke puthot arni kangsam agirja devotion aphan kebar thupo. Pu atum an abang ke second year atum sai se. Third year lo budi nang ke? Kalang, kalang, third year lo. Third year lo. Kejut lo, pining last lo. Jo, la uniform lo. Oh. Sinang le la. Farewell aphan, farewell aphan lo. Kebar pu. Second birthday theng alo. Ba nangli chilon pik khangjang pini. Ave, chilon pame. To, to, to. To. Di. Me pikan. Chising lo. Ha? Video kali bo. Video lo. Video ni, chin, chin. Kangkli kan de. Ha? Solo ni village atum lo bo. Di. Experience sharing pu abang ke? Isi lo. Pu abang ke? Chairman. Pu abang ke speaker. Arnam Lam. Di. Okay. Thot gira dui abang ke lahenlo.